Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 8 tarík Jun 2020, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Bormalla policy bodille Amerikaye. Bangladec címa soin lockor ókkol toiyar ói táikke Borma Bangladec címa. Koksbazar elakat pulisor hátot moijjé Rohingya begor ekzon. UNHCR edde BRAC mili Aisha Abed Foundation or morkosot silar mask ókkol. Mongdor COVID-19 ruki nombor 234 loi mulakat goijjé dé 34 zonottí nafa corona virus. Hóboror tofsil. China virusor zoriya duniyair bout ham ókkol tiyai zailé giyó, Rohingya oinno musolman ókkol edde hom abadir mamlalla tiyai no za buli CRMA hoiyé. Dec ekkane arek decor uore taalukat goré dé bidec policy hoó dé, ze wajá loi óibo ók, ehón ehón toratori no bodole, hás gorí dhoóñr dec ókkole gura gura dec ókkolor uore karwai gorár babote policy bodolibálla bosóra bosóri ozirani kucíc ókkol gorá foré. Rohingya ar oinno musolman ókkol edde hom abadir mamla ICJ, ICC, IIMM olla Amerikaye hósla dileyó nize baze tiyai rehbari gorí ham ofan gorí dibo hoó dé policy no accíl dé ere ehón policy bodoli félaiyé, ziyánore Charter 18/1 hoi nam diyé buli CRM or rehbar U Htay Lwin ye hoiyé. Bormar hókumot, hókumot uggwá dé etolla bidecor mamla ókkol no zani no tákibo. Amerikaye policy ekkán lamai dile policy yíanore ainda aibó dé president ókkolottí amolot ana foré. President Obamar woktot lamai diyé dé policy re President Donald Trump e nize dóri furan policy hótom gorí ehón 18/1 noiya policy lamai diyé. Usul no bodoli dur dóri táke dé asami ókkolor akéri hótom na cúndor óibo hoi civil rights movement or zimmadar U Htay Lwin ye hóbordari yó goijjé. Borma Bangladec címatti 700 gos duñre Bormar ekule gelle 4 taríkor din bonduk solasoli ói baade Bangladecor címa soin lockor ókkol Bandarban district Thanchi címar mazé toiyar ói táikke. Wakiya yíanor babote narazi círi liki Bormar címa soin lockor ókkolor ere gelle cónibare defarai diyé buli Naikkonsiri címa soin gañthir komandar Ali Haidar Azad Muhammode gelle hailla hoiyé. Bonduk solasoli óiye dé iín Bormar adamabazir kelaf decor bútoror mamla óileyó maramari címar hañsar hañsé dé etolla narazi círi liki defara foijjé buliyó hoiyé. Címar arek kule goroma goromi halot asé dé yíanolla címa soin lockor ókkolore toiyari halotot raikké dé yíano hoiyé. Bangladec Koksbazar Nilar elaka Jadirmura Calban begor kemot pulis mukabelar mazé 26 bosoijja Muhammod Corifor moot óiye buli Teknaf Police Inspector Pradip Kumar Das e hoiyé buli BD News 24 mazé leikké. Ziba Zakir Bahini dahaitor gengor dahait zibar dahaiti mamla ókkolor cikayot ókkol Teknaf garatot asé buliyó mamlare takid goredde Teknaf Police Inspector e hoiyé. Zakire sordari goredde dahaitor dai asé dé etolla hóbor mozin pulise cápa maijjé dé ere mukabela óiye dé buli adikari hodúne zahér goijjé. Pulise hátiyar uggwá, guli háñttuwa edde gulir hák anctúa faiyé, pulis dui zono zokómi óiye zinore elaj gorá zar buliyó hoiyé. Gelle macottí cúru gorí COVID-19 or mukabela mozin UNHCR e BRAC loi mili Koksbazar Ukhiyat asé dé Aisha Abed Foundation BRAC torbiyot edde toiyari gorár morkosot mask ókkol toiyar gorér. Zere 30 zon loti grami miyalafuain samaji duñre táka edde oinno usul ókkol loi mask ókkol toiyar gorér. 24 gónta ham ókkol solai ehón 15,000 mask toiyar goijjé, bekkúne 50,000 toiyar goríbar asé. Gelle haftattí cúru gorí UNHCR e Rohingya begor ókkolore mask ókkol bari diyé, zere vairasor hótara bicí asé. Mongdor mazé COVID-19 biyaramor fuk faiyé dé ruki nombor 234 loi mulakat goijjé dé 34 zonor nakottí edde turalattí nomuna loi lebortori takid goijjé dé ere 34 zon beggúnottí honó vairas no fa buli Mongdo District sehétor idarattí zahér goijjé. Ruki nombor 234 loi mulakat goijjé dé egana guccí ókkol, címa sóñi ókkol, sehétor adikari ókkol beggún 34 zonottí nomuna loiyé dé. Ínottí vairas negetif daháiye, zere rukir foribar membar sair zon cámil nái. E sair zonoré dubara takid gorá zaibou buli sehétor naib dairektor Doktor Nu Kiti Sengye hoiyé. Foribar íbaré Lafo Kongot barái diyé dé Ngencongor furan zimmadar jonab Musari yó Lafo Kong kemot nizai sehétor nozorbon raikké dé hóbor aiccé. Bangladec begor kem Tengkalittí ruki nombor 234 zibá foribar uddúa loi fañs zon, Mongdo Uttor Dak 4 nombor elaka Legra Fara edde Ziyonghalir rasta bái bekanuni goillé buli hoiyé, zere címa sóñi gañthi yó mojud asé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Bangladesh sorkarke osónkho dónnobad Rohingyake manobik sáhajjo sohojogita dewar jonno. Añára Rohingya refugee kemfor 34gán kemfor more zorit. Zete añára yar age hóbor more tulilam de asé, ze kemfor more hodún Bormar dalal ókkol gola diye, ze hodún Id baade hodún Rohingya koumore Bormar loi zabolla buli hore. Zete edin ekkán Bormar hóbor to hoiye de ki, hodún Rohingya koum Bormar giye goi kúciye kúciye. Hálottu yián ekkán golot buli hore, kemottu Rohingya refugee ókkol. Ar zete kemottu Rohingya refugee ókkol hoódde, añára táki de zaha yián loi hore, Bormar border loi hore dake. Toi Borma hókumote tarare enno bura zinis loi di fora, zaite entu manúic ókkol dibolla hoó, manúic ókkol di no fare, taráttu corona virus aiye hoiyóre, tarare home quarantine more raikké Borma hókumote. Ar Rohingya refugee ókkol hoódde ki fúniso. Kemottu sáte mane manúic giri endilla nai, toi ar age endilla duniyar ar interview dilam, toi Borma endilla sail gura diyan mode. Toi hono ar entu kemottu manúic giri endilla nai, tutula nai. Toi Bormattu tun dalal hodún sáte ekটু sur guri gole gai kempot. Toi tara sáte kempot mode aite sáte hóraf dabaile ar Borma ida fera. Rohingyar bannai bolla hoi, ammato tara in hóraf dabai in ede estemal gori, abar Rohingyare kissú duk agala di abar tara wapes fara zagoi. Toi hán Allah buli sáte añára Rohingya hono kempottu gede endilla nai. Accha. Añára jinis ke Rohingya hono din no zaze, añára bisar loi zaiyum de, añára bisar sára hono din no zaiyum. Añára bisar sáballa aiccí de, añárar dolot, añárar ma, boin, goru, sompot beggín Bormaye don sompot lut gori felai de, zaga añára kengori bisar sára zaiyum. Iyan Bormaye sára political hotá hoó de iyan. Zuta hotá iín, Bormar iín. Accha, to onora kemot edduggún manúic asó, edduggún manúic tákar fore onora kemottu aiccé, iba aiccé kengori, abar sur gori zagi faijje kengori? Iba manúic sáte sur ókkolor sáte honki sóli rakí no farbo, iba to sur, Bormattu dahá iba dalal ókkol sur. To surottu sáte torika loi sáte mane manúic beraibo, teraibo, ikká tikká solafira goribo, sáte kissú manúic kissú boki soki gori banai faijjum, hollan gori sáte aiccíl sur gori, sur gori giye de odin manúic. Accha, iba zun niki Bormar maze manúic giyé iín Bormar dalal ókkol, Bormar dalal ókkol Bormattú di feçaiye eçe, di feçanor fore eçe aiyóre, mani maincóre bout dhila gori saiye, decór maze kissú gori no fare, tara giyé decór maze abar. Te entu manúic giyé buli hoiyóre ki gorer? Borma sorkare hoór, no gori ar no, entu manúic ekzono no za, añára jinis ekkáye manúic, añára bisar sára no zaiyum, añárar bisar soler, añárar bisar óile añára decót añára oboicco zaiyum goi, añára Bangladecót hono tákibolla aiccí de no, añára bisar ólla aiccí de, bisar faile añára zaiyum goi. Giyé goi, ítara hono asól manúic no, ítara hono uldo uldo manúic. Ítara hono ar osoliya manúic no. Iín ar kene Bormar sorkare nila gori, zalimi gori, tarare tiya foisa diyore, onek gore, mari felo fargai tole, ar mari nize tole. Eçe ar añára kemor manúic no, iín Bormattú, Bormar sorkare eçe di feçai, di feçaiyore eçe maincóre honokkán razi robbot goribolla sail, tara iín gori no fari, tara amottu zante. Añára zani de, dhoro, entu zin niki añára kempor maze así, iín asóle refugee zin así, iín Bormar manúic no. Zin niki giyé iín Bormar sorkaror dalal ókkol, tara tiya diyore tule faraiye, tin ore dada moto tiya diyore dada dalali goitte bera moto dada tule farai diyan zani tara. 50 bosór maze zulum hái de lila koum, añára bisar sára añára decór maze añára no zaiyum, zete din dhori añára ICC courtor maze bisar sole bole bisar faisala no gore din añára decór maze añára no. Hín Bormar dalal ókkol añára nibolla buli tara de feçaille, añára no zai, tara manúic tara Bormar maze giyé goi de, hín añára Rohingya zulum háiya giya Rohingya no, hín héçe ar dalal ókkol de feçaille. Otto iye Bormar dalal otto iye dong nai bere rakí ore hókumot kela gosa no do. Mane genocide ke Rohingya buli bujjilam, iba añára kempot goille genocide ke Rohingya añára mane duk danga fai de Rohingya buli mone gori sáte endilla rosi no fari. Sur gori giyé goi de. Dalal de bole de tela girar iba nizam moto, ar no hon gori giyé de. Accha, iba aiccé de Borma hon farat aiccé de? Bura Sidda farar dalal iba. Accha, bái, Borma Bura Sidda farar. Ji. Accha, manúic iba rong hondilla? Manúic eta giyé hozon? Itara giyé de, sair fañs zon giyé itara. Ji? Fañs zon óibo itara. Fañs zon. Fañs zon óibo. Ji. Arar sáte ar age genocide gorí mari felail de endilla Rohingya mara hínor sáte mani yar bútore abar háñs endilla gorí háñs diyóre sáte héndilla mani sáte Bormai ki gorer? Mani háram manúic hoiyóre sáte héndilla háñs diyóre duniyare dahá fela sair, añárattú kemó beci dhor lage ze. Beci dhor lager, yián añára duniyare request gorí de ki hoilé añára hodún genocide ke koum, añárattú beci dhor lager Bormai ek ek dhoilla political gorer de yián modé. Añára genocide ke koumore bisar no dibálla saá de Bormai. Añárattú amake bisar loi zaurú, añára right loi zaurú, añára decót añárattú wafes. Bormaiye ítarare hárafi zinis loiyóre difara hoór kemor more. Abar hárafi zinis ín bicí ói zaile moto tará abar Borma zagói. Ítara aiccé de Borma bura sidde farattú Borma dalal ókkol kemottú honóggua zinisor survivor Bormat giyé de nái. Ziín giyé íba Bormattú difara, Bormar hókumote ítarare abar Bangladecóttu giyé hoiyóre Bormar hókumote dorbar dila. Sail bahana ke gorér de ICJ International Justice Court or modde ze añára insaf dite Bormar hókumote odún misá misá sabut ókkol ICJ more fes goijjé de ínore sóiyi goríbolla buliyóre dorbar dila plan ókkol banar buliyóre kemottú Rohingya ibá hoibolla sar. Ar zehetu hodún añára Rohingya koumore Borma hókumote mari felaiyóre, ínor dorbar dila hoór ókkol estemal goráiyóre, añára Rohingya koumore mari felaiyóre, duniyattú añárare bura manúic banaibolla buliyóre, dorbar dila toiyari ókkol gorér buliyóre, kemottú Rohingya ókkole hoibolla sar. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Arkan News ore tawajjo di diyan diyo de yíanolla cúkuriya.